Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хӕдахуыр футболон лигӕйы регионалон чемпионат. Турнир ацыд иу къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Архайдтой дзы Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ республикӕйы районтӕй дӕс командӕйы. Уӕлахиз, фӕуӕлахиз футболон клуб «Малаканка» кӕронбӕттӕны хъазты йӕ ныхмӕлӕууӕг къордӕй 8-3 хыгъдимӕ разынд тыхджындӕр. Ныр «Малаканка» архайдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмвӕзады ерысты. Хӕдахуыр футболон лигӕйы чемпионат ацӕудзӕн Сочийы ӕртыккӕгӕмӕй ӕвдӕм ноябрьмӕ. Хочется отметить хорошую организацию команд, хочется отметить, что не было ни одной проходной игры. Во всех играх команды боролись, во всех играх была очень напряженная борьба, и чемпионат удался именно с этой точки зрения, потому что было много позитивных эмоций, было много положительных моментов, было много радости у людей. И это та цель, которую мы преследуем, и вот она была достигнута. У нас нет ни одного поражения. Я думаю, что болельщикам и нашим друзьям все это понравилось. Мы уверенно прошли весь этот путь. Очень крепкие команды, ребята сплоченно играют в пас. Боевой дух у каждого очень сильный, никто не хочет уступать, с каким бы счетом игра не проходила. И это очень приятно, это радует на самом деле, то, что у нас уровень футбола поднимается за счет ЛФЛ.